No, sí es fino mi galería. Económico, ¿cuál es? Bueno, estamos hablando de cómo tiene que fortalecer su apuesta productiva. Estamos diciendo que se puede hacer turismo en el departamento de las posibilidades que tenemos del abastecimiento de productos desde la cordillera. También estamos señalando el acompañamiento a los empresarios y a los emprendedores. Creemos que es fundamental acompañar a quienes ya han llegado. Recordemos que Riña hizo parte de la ciudad de CS, que es un tema, digamos, exclusivo en el país. Acompañar a estas empresas que han creído en Armenia y en su territorio. Yeah.